Soy Carolina Roy-Simblit y soy profesora de canto. Hoy te voy a hablar de por qué a veces cuando respiras, tu respiración hace ruido. Cuando vos tomas aire, el aire pasa por la faringe, esto que vos llamás normalmente garganta, camino hacia tus pulmones. La faringe, la garganta, es un espacio parecido a un cilindro, pero blando y elástico. Siempre cuando nosotros respiramos, ese espacio adopta una determinada forma, es decir, que es móvil y se configura de una determinada manera para permitir el paso del aire o no permitirlo, lógicamente. Entonces, es muy fácil. Si vos te fijas, seguramente alguna vez comiste un plato de tallarines, hiciste lo que todos hacemos cuando comemos tallarines, que es... Y probablemente si lo probás ahora te des cuenta de que cuando haces eso tu respiración es mucho más ruidosa que si respiras con la boca abierta. Es decir, a medida que la boca se va abriendo o que el diámetro de los labios va aumentando, la respiración es más silenciosa. Al revés también funciona. Es mucho más ruidosa cuanto menor es el diámetro. Entonces, lo mismo pasa con tu garganta. Cuando vos respirás y hace ruido la inspiración, lo que te está contando es que el espacio, el diámetro faríngeo es reducido, o sea que el espacio es estrecho. Y entonces tenés que generar una especie de efecto succión para que el aire pase por ese espacio tan estrecho y vos puedas tomar una buena cantidad de aire en poco tiempo. De hecho, probablemente tu respiración sea más ruidosa cuanto más rápido inspires y más silenciosa cuanto más lento inspires. Sin embargo, se puede respirar en muy poco tiempo una gran cantidad de aire sin que haga ruido. ¿Cómo ocurre esto? Esto pasa cuando tu tracto vocal, es decir, la faringe, el espacio por el que el aire pasa cuando ingresa a los pulmones, las vías aéreas superiores, está abierto, está disponible, es amplio y no está tenso. Entonces, para no hacértelo muy complicado, cuando vos estás respirando y la respiración está haciendo ruido es porque el espacio en la garganta está cerrado, es estrecho. Esto se trabaja obviamente con tu profesor de canto, lo puedes trabajar en tus clases y puedes hacer ejercicios para la apertura del tracto vocal, para la concientización de la percepción del tracto vocal y de esta manera poder respirar con un espacio que se vaya ampliando gradualmente cada vez más, de modo de que puedas tomar mucho aire en poco tiempo y sin que haga ruido. Y sobre todo es interesante que sepas que si vos respirás y esa respiración es ruidosa, eso significa algo, no es que es ruidosa y ya, sino que tiene un significado y está ocurriendo por una razón. Y ahora ya sabes cuál es. Si este video te interesa, te parece útil, no te olvides de suscribirte a mi canal de YouTube, de suscribirte a mi Instagram, en donde subo todo el tiempo videos y más información sobre mis libros y sobre mis seminarios, y de seguirme para enterarte de más videos y más temas sobre los que voy a estar hablando.